tutuking programa mituringan yang PG. Kailangan ing antabe at gabe ring pengari karing kayanakan a manalbe. Mayap a oras, Pampanga. Kayantabe ing mabilug a pwersa ning GNN TV 44, babie la reng makapanaun at lokal a istoryang dapat yung abalu, kapamilatan ning garantisadung kumpletu ampong balansing impormasyon. Oreni pu reng balitang mekalap ngening Martis, May 2, 2023. Yaku pu i Benny Ginto at iti ing News Force Pampanga. Matagumpe yang pesinean ing Labor Day Jobs Fair ning Department of Labor and Employment o DOLE king SM City nung nukarin tuklu king alus 9,000 job vacancies ing inampang kareng Kapampangan. Ayni ing report nang Patricia Mamangun. Tegunan de reng marakal a kabalen a job seekers ing job fair inyang Labor Day o May 1 a penimunan ning Department of Labor and Employment o DOLE keti king SM City Pampanga, kayagnan ning pamagmasusi king International Workers Day. Proyektu ne iti ning DOLE kasanmetung ing Provincial Employment Services Office, City Government of San Fernando ampong SM Supermalls. Tuklu la king 52 reng kumpanya a mekisanmetung king job fair nung nukarin mabut la king alus 9,000 o 8,860 job vacancies reng inampang para kareng kabalen tamung manintun obra. As part of the Labor Day celebration, we have 52 local employers that could offer 8,860 vacancies. Ang karamihan po dito naka-base sa Pampanga, sa region. Mga production workers, customer service assistant, sales crew, lahat ng mga companies nandito, ay, lahat ng mga vacancies na po pwedeng applyan, ino-offer naman nila. Agpang king direktor ning Department of Tourism Region 3, mas marakal kanung obra ing mibuklat, lakwas at balaus neng mamarangkada ing industriya ning turismo king bansa. Inaanyayahan ko nga na lahat ng mga gustong maghanap ng mga, yung mga wala pang trabaho, mga job seekers dyan, na meron din tayo sa field ng tourism and hospitality. Ang industriya ay buhay na buhay. Kapamilatan ning proyektung iti, marakal a kabalen ing midinan oportunidad a manikwang kapanintunan kapamilatan ning regular a obra. So, for PESO Pampanga and the rest of the PESO managers, ing Labor Day paniyamung piyesta karela in the sense that during this day, we will be able to assist our kabalens para manikwa lang obra, mas maging accessible karela. So, Samantala, tuklu la king migit 25 SM malls king mabilug a bansa reng kasanmetung king agnan-agnan a jobs fair a kesa ning DOLE. We at SM Supermalls are committed to that, no? From Luzon to Mindanao, we're mounting this job fair already in more than 20 supermalls, no? Around 25 will be joining simultaneously for this job fair. So, isa po yun sa commitment natin. And syempre, addressing unemployment in the country. Kawani king job fair, midake ya naman ing DOLE kareng livelihood cards at saup pinansyal kareng benepisyaryu ning TUPAD o Tulong Panghanapbuhay sa Ating Disadvantaged o Displaced Workers. King meganap a job fair, mabut la king 94 reng metanggap o hired on the spot. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Makabuklat ne king SM City Clark ing Sunday Market, nung nukarin pipisali la reng sariwang pupul at produktu da reng kabalen tamung ortelanu. Bang antabayanan la reng ortelanu na ipisali la reng pupul at produktu, pesinayan ne keti king SM City Clark ing Sunday Market, magumpisa inyang April 30. Makabuklat ne iti balang Domingo, manibat alas 7 ning abak anggang alas 2 ning gatpanapun, nung nukarin bibida la reng sariwang gule, prutas, local delicacies, ornamentals, ampong tanaman. At kabilang kareng first customers ning Sunday market, reng sikat a kabalen chefs, a dina Chef Vince Garcia ning Chef Boboy Restaurant at i Chef Howard Dizon ning Diosdado Restaurant. Aba naman, memakyo na la pin deti kareng fresh fruits ampong vegetables. And kasantingan da kareni, malaking factor nung fresh na reng kekatamung ingredients. And by smelling them already, abalu mu na, identify mu na fresh na. And hearing the stories na menibatan la keng Zambales, like for example, the mangga is from the Zambales, the chick is from Pangasinan, and the other one is from Bamban. So, these ingredients bring them into one roof. So, napaka-special na already, di ba? Literal na farm to table ya pin ing kontekstu ning programa. Nung nukarin, diretsu la kareng lamesa da reng balang pamilyang Kapampangan reng pupul da reng kekatamung kabalen a ortilano. So yun, matula kami king inisyatibo ning SM a ini na atin ya palang farmers na susupport. Kaybat makapagdala lang produce keni, ne, keni malapit kareng restaurant mi, keni catering business mi. Kasi metung a ingredient na ning manyaman a pamangan itang fresh ing kekang ingredients, fresh ing produce. So ngeni, apin na siguru ing pantunan mi ini na menibatan kareng farmers, diretsu kekaming maglutu. Programa na iti ning SM Supermalls, kasanmetung ing SM Foundation. Nung nukarin, antabayanan at susuportan la reng ortilanong meging benepisyaryu ning proyektong Kabalikat sa Kabuhayan o ing SM Foundation Farmers Training Program. So it's actually a project of SM Supermalls and SM Cares, which aims to support yung mga farmers na graduate ng SM Foundation, Kabalikat sa Kabuhayan, and Kadiwa program. So our main goal here is to promote yung mga products ng mga farmers which really came from the farm directly to the table and directly to offer to the customer. So fresh produce po talaga sila and organic. Most of them are organic. Kawani king SM City Clark, inumpisa ne mu naman ing Sunday Market king SM City Pampanga. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Makabuklat ne king Ciudad Angeles ing Landers Superstore, ing pekamumunang Landers Superstore king Central Luzon. Kekatayang silipan iti king report a ini. Opisyal neng makabuklat ing membership shopping superstore a Landers keti king Ciudad Angeles, a makadatun king The Infinity king Barangay Pulong Maragul. Iti ya ing pekamumunang Landers Superstore king mabilug a Central Luzon, a magsilbing pekabayung shopping and grocery destination king lalawigan. Kumpletu ing superstore chain a iti kareng miyayaliwang local at imported goods, manibat kareng household items, fresh produce, appliances, ampong furniture pieces. It's a fusion of supermarket and department store. Kabilang kareng mumunang customer ning Landers, i Pampanga First District Congressman Carmelo John Lazatin Jr. Maswelu ya kanu ing mambabatas na keti ya Ciudad Angeles mitalakad ing mesabing superstore a makapamie obra kareng memalen ning Primera Distrito. First of all, I'd like to congratulate Landers for opening its outlet here in Angeles City. Well, it would be a great help to our constituents because they would be hiring majority of the staff here from Angeles City. At king pamamuklat ning Landers Superstore, yampang la reng miyayaliwang promotion and sale a talaga namang paniguradung panintunan da reng kekatamung kabalen. Yes, welcome to Landers Angeles, and we're now open, so come on down and join us. It's an amazing store. Atin pa mangapaling balita king pamagbalik ning News Force Pampanga. Deni pa ring balitang dapat tamung tutukan. kareng kabalen a mamitang authentic a lutung Kapampangan. Makabuklat ne ing Diosdado Restaurant a bandi nang Chef Howard Dizon. Nanu la pin kaya reng putahe niyang pangketi? Ayni ing balita nang Patricia Mamangun. Itsura pa mu ning pamangan, talaga namang makaranup na. Kareng kabalen tamu pung mamitang authentic a lutung Kapampangan. Oyni na! Pormal neng makabuklat ing Diosdado by Chef Howard Dizon, ing pekabayung destinasyun ning Kapampangan heirloom recipes. Talaga namang milele ya pa mu ing dieta, ustung miyapag na la king kekang arapan reng specialty ning Diosdado Restaurant, kalupa ning lagat paro king kamyas, asadung dilang baka, pulutuk, kare-kare, kilayin, lagat pusu, at marakal pang aliwa. At reng pagmayu mu keti, keti la mismu magagawa. Kalupa ning kalame ubi, kalame gandus, lelut mais, ampong lelut balatong. Ibat king titulu ning kayang restaurant a Diosdado a mangabaldugang God-given. Talaga namang kanung makaparikil ya kang Chef Howard ing pamanalakad ning pipanganan a iti bang miyampang tune lutung Kapampangan. Keni pu Diosdado, asahan yu pu na balamu mengan kayu keng bale, nung makananu kami meragul o ing pamangan Kapampangan, pag maragul mi ya pu keni na e mi ya baywan ing lasa. Nune pasikatan mi ya, lalung-lalu na kareng tau menibatan keng outside Pampanga. Bayu ya pa man opisyal a mibusni ing restaurant, marakal na kanung kabalen ing darayu keti nung nukarin makatakikila reng abe rang ibat king marayung lugal. Definitely pu, ita pu ing metung ming objective, bakit mi ya pu telakad ing Diosdado, para kekatamung Kapampangan, at the same time, para karetang bisita tamung daratang keni Pampanga. Buri mi pu lalu yang maging maunlad, mas lalu de pung abalu ing pamangan Kapampangan. Atin yang 150 seating capacity ing restaurant at malyari mu namang maging event place para kareng kekayung okasyun. Makabuklat ing Diosdado manibat Miyerkules anggang Domingo, alas 10 ning abak anggang alas 9 ning bengi, at makadatun keti king Doña Lusing, Barangay Calibutbut, Bacolod. Para kareng kabalen tamung shoe collector o manintun kareng rare o classic design ning sapatos, makabuklat ne king Clark ing shoe contractor. Ayni ing On the Spot. This shoe store is definitely a paradise for kabalen sneakerheads. Sole Contractor is now officially open here in Clark. It's the first sneaker store inside the Freeport. Penimunan ne ning makibandi keti a i Engineer Jericho Amiel Tan, kasanmetung ing vlogger, influencer, at sneaker collector a i DJ Big Boy Cheng, ing pamamuklat ning mesabing shoe store. First of all po, authentic. Tapos, iba-ibang klase po, may ma-avail po kayong mga, tawag dito, mga rare po, mga, meron din po ng mga classics po. Yan, yung mga hindi nyo na po makikita yan sa mga ibang mall. Number one po ang Nike Dunk Low Panda and yung Jordan 1s po. Yan po ang mga in demand ngayon sa sneaker community. Sole Contractor offers variety of brands kalupa ning Nike, Jordan, ampong Adidas. Atin la namang diverse selection da reng limited edition ampong classic designs. Definitely authentic, legit, at endorso na pa mismu ning teguriang sneaker king ning Pilipinas a i Christian Big Boy Cheng. He owns more than 700 pairs of shoes at sinali ya pa iting aduang pares ning sapatos king Sole Contractor. Grabe, Sole Contractor. Okay na tindahan, ang ganda ng shop, maaliwalas, and importante, friendly talaga yung staff dito. at saka may knowledge sa shoes. Guys, bisita na kayo dito sa Soul Contractor, ha? Guys, invite ko kayo dito sa Soul Contractor. Barkada natin 'to. Kaibigan natin, siguradong legit 'to, guys. At masaya dito, friendly ang staff. Guys, everybody's welcome sa Soul Contractor, swear. Makabuklat ya iti king dane ning E. Jacinto Street, Clark, Freeport Zone. Balagan tane mung daramdaman ing amanung meto, uling metung ing gagamitan tamu keng salukuyan. Pero balu mung iti ing orihinal a terminung dapat a gamitan tamu. Potang inapse ing amanung meto, migit king kabaldugan a magdili-dili, mas tutukuyan na niti ing kabilugan o kabuuan. Imbes na metung a yatu, meto yatu ing dapat a terminung gamitan. Nung pabanua yang apse tamu ing 12 bulan, ding apu tamu, meto banua deng yayapse. Meto balay naman para keng pamilya king bale. At kesa king kabalenan, mas masanting nung gamitan ya pamu ing meto balayan. Ing banua naman pelagyuan da ne man ding minunang Kapampangan bilang meto sikluban. At ding anghel king langit, yapin deng meto banuang angheles. Nung makanyan pala, dakal ya malyaring pigamitan ing amanung meto. Palipit ka man dila, kabalen. Sanayan mu ne pa ing meto kesa king metung. Anak king bili ning panaun king lalawigan. Metung a low pressure area ing babanten ning PAGASA king aslagan parti ning Davao. Makanyan man malati mu ing tsansa na maging bagyu ya iti. Asahan pa mu rin ing malisangan a panaun king maragul a parti ning bansa at aranasan ing malulam a banua keti king Central Luzon. Kabalen, maging parti ka king pamagbalita keti king News Force Pampanga. Nanumang kaganapan, isyu o reklamu king kekayung lugar, malyari mung ikuwentu o isumbung kapamilatan da reng numerong mayakit king kekayung screen. Malyari mu naman mag-post king kekaming Facebook account. Panalakaran ning News and Public Affairs Team ning GNN TV 44 Pampanga, ing adinan kayung matas a kalidad ning lokal a pamagbalita bilang panatang serbisyu kareng anggang Kapampangan. Ailben yu la ngening Martis reng mekalap a istorya keti king probinsya. Yaku pu i Benny Ginto at iti ing News Force Pampanga, balitang tutu, king balen susuyu.